not two, but we're gonna be three. In 8 months we'll be a family. Those were the days when everything was possible. Our dreams were alive, we had a fire inside. Those were the days. Right from the beginning, been together for as long as I can remember. We have history, made memories. I choose you and me, baby. These are the days.
Pierwszy z sędziów, Ceres Baker, dokonał oceny, wraca do namiotu. Ma najwyraźniej szczęśliwą minę. To dobrze wróży. Our first judge is already back in the judges tent. We are waiting for the remaining judges to make their decisions. And very, very soon we will know the results of the Yearling Felis Championship. Słyszałem, jak Gerard mówi do sędziów i do prezenterów. OK, guys, thank you. I tak oto prezenterzy z klaczami rocznymi kierują się w stronę publiczności. Sędziowie już wszyscy w namiocie, a komisja dyscyplinarna i ringmaster zmierzają do sekretariatu, gdzie dokonamy podsumowania punktów. Następnie sprawdzimy i podamy Państwu wyniki. The judges have made their decisions. The DCs are back at the office with me. And we will now calculate the points, double check them and give them to you because we are anxious to tell you who the next champions are.
Chyba poprosimy sędziów o powrót na ring i ocenienie kota. No ale nie mamy na to czasu niestety, bo już znamy wyniki czempionatu i wiem, że wszyscy Państwo się niecierpliwicie, żeby się dowiedzieć, do kogo powędrowały tytuły w czempionacie klaczy rocznych. Ladies and gentlemen, I have the scores in front of me and I cannot wait to tell you who won the championship titles. Ale najpierw chcielibyśmy podziękować tym klaczom rocznym, które nie zakwalifikowały się do top 5, a oto one. But first we would like to say thank you and congratulations for participating in this championship to those yearling fillies that did not qualify to the championship top 5. Dziękujemy numerowi 36 Basilea, 44 Cachetia PA. Brawa, szanowni państwo. 55 Babetta, 56 Złota Ważka, a pozostała piątka kwalifikuje się do top 5. The remaining 5 horses that stayed with us in the arena qualified for the top 5 in this championship. I zaczynamy tradycyjnie od miejsca piątego. Let's start with the fifth place. Stadnina koni Michałów. Złota Myśl. Miejsce czwarte. The fourth place in the Yearling Fillies Championship. Exfaria Zalia. Miejsce trzecie. Wicechampionka. The third place and the second reserve championship title goes to Stadnina koni Michałów. Emiremia. Na polu walki zostały dwie roczniaczki. Two yearling fillies are left in the arena waiting for the results. Nasza wicechampionka, our reserve champion, the goddess of roses, bogini róż. A to oznacza, że tytuł czempionki klaczy rocznych wędruje do Michałowa. El Mariela. Białka 2021 Yearling Filly Champion. El Mariela. Serdecznie poproszę do dekoracji panią wójt Edytę Gajowiak-Powroźnik, a także panów Piotra Serafina z Małopolskiej Hodowli Roślin i Krzysztofa Poszepczyńskiego z Polskiego Związku Hodowców Koni Arabskich o dołączenie do nas celem wręczenia nagród i medali. Medali metaforycznych. And ladies and gentlemen, just like in the previous championship, also now the champion was chosen by the judges unanimously. All four judges chose number 58 as their champion. And El Mariela received 24 points in the championship. Szanowni Państwo, podobnie jak niedawno w trakcie pierwszego naszego czempionatu, czempionka została wybrana jednogłośnie. Sędziowie byli jednomyślni, przyznając
numerowi 58, El Mariela 24 punkty. Stadnina Koni Michałów. Słyszę, że jest radość. Jest radość. Miło mi to słyszeć. Wicechampionka. Reserve Champion. Hodowli własności bred and owned by Stadnina Koni Dąbrówka. Bogini Róż. Druga wicechampionka, the second reserve champion in the Yearling Phillies Championship. Także klaczka ze Stadniny Koni w Michałowie, Emiremia. Czwarta lokata w czempionacie klaczy rocznych. The fourth place in this championship goes to a yearling filly bred and owned by Mrs. Katarzyna Dolińska-Witkowska. A na czwartym miejscu Exfaria Zalia. I nasz drugi dzisiejszy czempionat zamyka również roczniaczka z Michałowa. The top five. Well, the final yearling filly in this top five is again a filly from Michałów Stad. Złota Myśl, the Golden Thought. Dziękujemy, gratulujemy, ale rundki honorowej nie odpuścimy.